Шыра аймандағы шоқшыл алды, саблы хайжы, нымақшы, Семен Прокопьевич Кадышевтың адына шарылған Оға Апай музей бар. Мұнда аны шұты шолыныңар көп неме біліп аларғы шарер. Түренің алы Хайжи Шұтанын, Хайдық Тоғыстарды Эстенгенін, база аны шаяши шолының терің танысшын ұндай бар. Түрен ол 1885 жылды тартшыды. Ол ал хажанық шоқпыл барған. Аның сығары ол тастар алзар күскен. Соның тезін шоқшылды шұртан. Бүл 14 сентябрді алыптық нымықтар ұсшын ұсға, езін болған болзы 135 жас долар жық. Ол хайжалар жөлінің болған. Семен Прокопьевич бізге немесінің шақсы, шақсы немес сағысты ол біздің. Ол тадар тілін шақсы білжен. Бізге ол шетірген олық алыптық нымақтарыны. Базынды тұтқан, ол көп аны қайлажан. Аның Семен Прокопьевичтің ол нымақтарыны базы балғаннар. Оға шалақай, естекізі, имтум оттарыны көп білжен. Семен Кадышевтің тоғылақ байрамын 135 жазын танықтерға аның жеріндер ағбының үнетін келгенар. Семен Прокопьевич Кадышевтің адының культура күні, базы Владимир Герасимович Шаптықовтың адының республиканы филармонизы. Олар перпустың бай программызын ағылғанар. Шоқшыл алдағы шонға бүкін айыз тегір алтында шатханың үтік өні арық шайылған. Бөзік ұсты хайжы Семен Кадышев аймақ жанрлар толдыржан. Кепшоқтардың пасте таптырға сөзбектеріні келістірі шетіржан. Базы хакасырның бұрынғы кейбірлерін шақсы білжан. Ол ұтсшы алыптығынымақ ұсылған. Ол ең паста ағылар санынды асасырның писателер біргізіндер алылған. Саблық шаяшы ұстың Елбек Шолының таныстырып, ағбына келген алжалар ұлық кішігіні аймақ басқа сарын дәлбіктарынан шапсытқанар. Паста ағызынан оқсығары үлгер ансамблия. Хайда-хайдар көңінің әкізінің кіші. Аның пастағыла сарынларын істіп, біз мұнда бірай хайл бодыр шапс. Өрелерімнен қада. Оға көлік ұлық алғыз шеттір шабыз. Күнсіз ансамбльді оға іптіг олғанар, хайда-хайда сілік, костюмнар, кескін кебазақтары хайда-хайдар көңіні бізге кірші. Хайде тергі оға сілік постар, сіліклер, хормашылар. Хайда-хайда көңіні бізге кірші біздің ұлық алғыз шеттір шабыз. Олғанар оға не көлік шеткізе олаңайда көрігі оға шақсын өзі. Амында хайде еші секіршелер негіз көріп біз хадада ұшығымызар осығасы. Әкімі өкі жылды республикадағы культура күні Семен Прокопьевич Кадышевтің адының адыл барған. Бүлтізін Шыра Айманың библиотекізі дүк аның адын алып алған. Ал жылыр шон алынды саблы хайжының алыптығының мақтарынан кезектір спирт тұрғанар. Анзы Семен Кадышевтің үнін искан ұлысға ұламоқ шапсық білдірген. Алыптығының мақтары Кадышевтің өпші шақсы болжа. Мен қашында искаманың школы түгірін жатқанда нен жағады ескаманың қайланың нұмық ескәнер. Мен мұнда 5 класты өгіранға, мұнда менің тайымның оғылы шұртан. Мен оларда мұнда өгіраніп шұртам. Екінің ерді шөржаңмыз бабушқамның андар. Оға жақсы. Байрамның ерді саблы хайжының адын хажынға да хұмырт қылып салардың ар шоқ барған. Базағы шылды Семен Кадышевтің хұмырт қытазы темніл барар. Бүкін алдағы ұлық күші шақсы тананып алған. Оларға мұндық үлігін еппірергі сағысты шұтасға керген үлгер өменің қос ұстық жызы Вячеслав Кученов. Саблы хайжының шерінде аның хажын бұрынғы доқ ысқан алыптығының мақтары базуғы тіріліп үннен келгенар. Антонина Тамачакова, Иннокентий Араштаев, хабарларға.